Lee, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Chito Bituin, Vine and Oscar Zetazate, Lynn Sayuri Itsuka, Lilia Perez, Natividad Alonso, Chris and Dan Barrett, Irish Jomai, Enzo, Lawrence Sagmit, Flormelda Sagmit, Josephine Santillana, Seferina Ocampo, Evelyn and Geraldo Bituin, Pracedes Dizon, Phil and Angie Bituin, Doming and Juliet Bituin, Mon and July Bituin, Lady Aquino, Jacqueline Bustos, Corazon Bautista, Antonia Roque, Gloria Vito. Ning Faharit, Ronnie Gatus, Alvin and Catherine Dizon, pamilya nang Maria Gomez, Edwin and Beth Yambao, Mary Claire Calma, Willie and Tess Payawan, Kristen Joy Payawan, pamilya nang Macario and Encarnacion Pangilinan, Juan Mendoza, Doktora Leleng Santiago, Nelia Alfonso. Para king birthday nang Ronald Alonso, wedding anniversary da ri Angelito and Mel Bacani, Joel and Susan Manlutak, Arcel and Shangri-La Gilas. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Sol Yap, John Alfred Kayanan, April, Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Jasmine and Bong Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Amelia Soriano, Soriano family, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Myrin Vitug, Ched Alfonso, Veronica De Leon, Jocelyn Heroso, Caludia Camiling, Jenica Camiling, Chena Malyari, Sugar Kilet Lopez, Mark Anthony Roque, Derek Chris and Liza Pineda, John Benedict Bituin, Irish and Jomai Sagmit, Ira Joan Bituin, Lady Aquino, Leslie Pineda, Bianca Lorraine Pascual, Lois Bernadette Pascual, Lorna Alonso, Nel Dimalanta, Rowena Cahayon, Maricar Baluyot, Sarah Jane Kiambao, Candelaria Lim, Jennifer Dimalanta, Flormelda Virginia Dimalanta. Para king malagwang kapaldanan da di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Hinco, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo and Mercy Lasco, Carlo Amaya, Francis Dabu, Josie Hinco, Terry Davis, Francisco Hinco, Rosario Gilas, Charles Ann Gonzalez, Gerard Manluta, Teresa Alfonso, Ines Gosum, Norma Gueco, Cecil Ocampo, Loy Pangilinan, Nick Scriveners, Teresita David, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Joan, Alan and Jonathan Roque, Edna Zetazate, Virginia Dimalanta, Vine Zetazate, Romeo, Danilo, Frank Dimalanta, Ethan Santillana, Aldrey Pineda, Roberto Alonzo, Arturo Alonzo, Efren Roque, Antonia Roque, Seferina Ocampo, Irene Bituin, Josepina Maniago, Pablito Flores. At para king kapayapan ding kaladua da ri Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Columbina Hinco, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Tanner, Tyler, Percival, Teresita Mendoza, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Esperanza, Adoracion, Sunny, Jesus Soriano, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Holica, Jennifer, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Luis, Erlinda, Corazon, Emmanuel, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Estaquio, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Ernesto, Alfonso, Romel Camiling, Medardo de Leon, Enrique, Rosalina, Elena, Nicolas, Apolonia, Herminio, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Marivic, Antonia, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Royce, Julieta, Jove, Karen and Joanne Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zita Tess David, Uring Santiago, Erning Sevilla, Rodrigo, Encarnacion, Wilmar, Genaro, Maximo, Sunny Diaz, Jose, Poleng Sia, Jose Lumanog, Ernesto, Ricardo, Susana, Jet Miranda, Francisco Senior, Gloria, Michael, Meliton, Ernesto, Victoria, Crescencio Junior and Senior, Lou, Maria Lydia, Herman, Marcela, Nicolas, Kenneth, Corazon, Serafin David, Mercedes Kiambao, Army Canlas, Rolando David, Rosario David, Bernabe, Paula, Florentina, Teresita, Narciso, Eufrosina, Alfredo Salonga, Fernando, Josefa, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Sana pamatulan la ding pusu ming manenaya. Dinatang na ka, dapot datang ka pa, o miyakungan keng abus. Datang ka sana at saupan mu kami, datang ka, O Ginung Jesus. Datang ka, O Ginu, king kekaming yatu, datang ka, e na ka itigagal pa. Karalumduman at sablang dewakan, king kekang sala isakula. Karalumduman at sablang dewakan, king kekang sala isakula. Ibait ka, Ginu, karing pusu mi, ibait ka king metung yatu, dakal a manaya king kekang grasya, at king lugud ning Dios Banua, kemu kalulu, busal ning kalulu, king kayan yatu mesatayan, sablang paninga, sablang kapagnasan, karela naman atupan. Datang ka, O Ginu, king kekaming yatu, datang ka, e na ka itigagal pa. Karalumduman at sablang dewakan, king kekang sala isakula. Karalumduman at sablang dewakan, king kekang sala isakula. Ing tsup ning angin, sunis ning kanta, parul at aliwang tulu, deti tanda da at patuyag da ing piesta ning kebaitan na, ing metung yatu at balang tau, para kaya magsadya la. Anak ning Dios ya, mengabus taya, daratang ya, salubungan ya. Datang ka, O Ginu, king kekaming yatu, datang ka, e na ka itigagal pa. Karalumduman at sablang dewakan, king kekang sala isakula. Karalumduman at sablang dewakan, king kekang sala isakula. King kekang bansa, karing pusu mi, at karing kekaming pamilya, datang ka sana, pamatulan Datang ka, O Ginu, king kekaming yatu, datang ka, e na pa itigagal pa. Mararumduman, masablang dewa kan, ing kekang sala, isapula. Kararumduman, masablang dewa kan, ing kekang sala, isapula. Mibait ka Ginu, karing pusu mi, mibait ka king meto yatu, dakal a manaya king kekang grasya, at king lugud ning Dios banua. Bie mu kalulu, busal ding kalulu, ing kayarian mung e satainan. Sablang paninap, sablang kapagnasan, karela la ngan atupad. Datang ka, O Ginu, king kekaming yatu, datang ka, e na pa itigagal pa. Kararumduman, at sablang dewa kan, ing kekang sala, isapula. Kararumduman, at sablang dewa kan, ing kekang sala, isapula. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tana pu ngeni king kekatamung kanamayaldo ning kekatamung simbang bengi, at sadya tala pa murin ding kekatamung pusu para king piesta na ning kekatamung kaligtasan. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, sisyan tala pa mu ding kekatamung kasalanan, king makuyad a penandit ning katahimikan, aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran karetang panaun ning kekatamung kaimutan. Ginung Jesus, ika ing mayupayang Dios at ing Prinsipi ning kapayapan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing Anak ning Dios at ing Anak nang Maria, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing amanung mikatawan tau at ing ningning ning Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo ac sordinibus. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo ac sordinibus. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, malugud mung pakiramdaman ing panalangin na ning balayan mu, ban ikami pung sablang mitutula king panyatang ning bugtung a Anak mu, antimong taung kalupa mi, apangintuliran ming kamtan kaya ing ablas ning bie alang angga, potang datang yang miyuman kambe ding sablang kamalan na. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king dalit ding sablang dalit. Daramdaman keng mabilis daratang ing kakung pakamalan. Biltangan na lang bunduk at ding talimunduk, bana kung pakikitan. Anti ya king metung a masanting o malating usa ing kakung sinta. Lele ning bakud ning pader, makatalakad ya. Karing awang at siwang, silip-silip ya, ban aku ing akit na. Ing kakung pakamalan, kaku sinabi na, "Tara, sinta ku, tuki na ka kanaku." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Magsaya ko king Ginu, ikong banal, dalit bayu kaya anting parangal. Tutuki tamu pu. Magsaya ko king Ginu, ikong banal, dalit bayu kaya anting parangal. Magsaya ko king Ginu, ikong banal, dalit bayu kaya anting parangal. Magsaya ko king Ginu, ikong banal, dalit bayu kaya anting parangal. Magsaya ko king Ginu, ikong banal, dalit bayu kaya anting parangal. Kambe ring lira, Ginu, kekayu yang purian. Kambe ding gitara, panigtigan ye. Pagkanta yeng bayung dalit, manigtigan kong masalese, kambe ning masikan a kulisak. Magsaya ko king Ginu, ikong banal, dalit bayu kaya anting parangal. Magsaya ko king Ginu, ikong banal, dalit bayu kaya anting parangal. Dapot ing sariling balak ning Dios, manatili kabang kaba. Kapagnasan na kapilan man, e la matda. Maligaya ya ing bansa, nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Magsaya ko king Ginu, ikong banal, dalit bayu kaya anting parangal. Magsaya ko king Ginu, ikong banal, dalit bayu kaya anting parangal. Ing Ginu ya ing kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami, uli na uling lagyu nang banal, panaligan mi ya. Magsaya ko king Ginu, ikong banal, Dalit bayu kaya anting parangal, magsaya ku king Ginu, ikong banal. Dalit bayu kaya anting parangal, magsaya ku king Ginu, ikong banal. Dalit bayu kaya anting parangal, magsaya ku king Ginu, ikong banal. Dalit bayu kaya anting parangal. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Mekakeni maslag a yalaya, linang ning alang anggang sala, aldo ning ustisya, sunlag ka karing mebating king dalumdum ning kamatayan. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. E melambat, ginayak ya i Maria at marapal yang minta king metung a balen king kabundukan na ning Judea. Minta ya king balen nang Zacarias at dinan ne ing mayap a oras i Elisabet. Inyang dimdam nang Elisabet ing pamagmananu nang Maria, ginalo ya ing anak king atyan na, at i Elisabet kitmuan king Banal a Espiritu, migsalita yang masikan, ngana: Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya naman ing anak a mibait keka. Makananu kung pengaintuliran ing dalawan na ku ning ima ning kanakung Ginu? Uling kabud dimdam ku ing kekang pamagmananu, ginalo ya ing anak king atyan ku king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mu ing balita na keka ning Ginu mipaltutu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Manibat pu migprosesyon nandin, lawen-lawen da kayu, siguru pu natural itang potang bayu kang gising makabalag ka labi, ne pu? Inya pu, greet yu pa pung mayap a yabak deng kasiping yu, banta mag-smile la pung bagya, ne pu? Sapuan yu pung bagya, ne? Sapuan yu la. E yu paburen magbalag, ne pu? Katsu tana pu ngeni king kanam nang aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi, o simbang ganing aldo, o ing Misa de Gallo. At ing kekatamu pung ebanghelyu, sasabian ne kekatamu ing kuwentu na ning pamamisita na ning Indung Birhen king kayang pinsan i Elisabet. At nanu mu ing panagkat na kekatamu ning mayap a balita kaniting pamandake nang Maria king kayang sarili, ban antabayanan ne ing kayang pinsan a matua dapot mabuktut. Sabi ku pin pu kekayu, itamu pung Pilipinu, pota pung agyang pang sinalpantaya ta na king kekatamung kasalpantayanan Katolika, neng kayi pu atin tamu pa pung sasalpantayanan miyayaliwang bage, ne pu? Anya pin pu ring aliwa, dakal la pu ari ya. Anya pung mumunang simbang bengi, sinabi ku pu kekayu, na ring aliwa kekatamu, alimbawa, paniwalan da itang kaybat mung minta king lame o kaya king burul, nanu ing kekang gagawan bayu ka muli? Pagpag, ne pu? At ding aliwa, sosyal na pu ing pamagpagpag ngeni. Dati pu, inyang panaun mi inyang anak kami, kaybat mi king mete, ing sabian na mu pung maku, mamalit kong malan, ne? E yu pagkera ing kekayung malan ibat king mete. Pero ngeni pu, aliwa na pu ing pagpag. Kaybat mu ping minta king mete, munta ka king 7-Eleven, ne pu? Munta ka king Jollibee, munta ka king McDo. Inya pin pu, nung tutu pu siguru ing pagpag, kamu la pung kaladwa ring 7-Eleven, ne pu? Karin la ngan pu melakwan king Jollibee ampo pu king McDo. E ku pu balu bakit makanyan tamu pung Pilipinu. Pero dakal tamu pu miyayaliwang kapanwalan. Agyang pung e la ausan ari ya, neng kayi pu paniwalan ta la. Alimbawa, anya pung anak ku pang malati, ing turu da pu kekami, nung buri me kanung abalu nung ninu ing taung maimut, nung ninu ing taung ganid, e mu kailangang testingan nung anyaranan me at mamie ya. Ing sabi da pu kanu, ing taung maimut, matuling ya gilagid. Ne pu? Len yu pu reng kasiping yu, ha? E ku pu balu nung tutu, ne? Pero, agyang pa pung tutu o ali, nanu ya man kule ing kekang gilagid, katutuan, ing neng kayi agyang makananu ka pakaganaka king bie mu, ating daratang ing panaun, ating panaun, maimut ka. Agyang pa pung sabian mung maganaka ka at mapamie, ating daratang a panaun a e ka bisang mamie. Dati pu, patse pu ing siping mung bale o ika, miglutu kang ulam. Usu pu ing mipanatad ulam. E makanyan? Anya pung anak ku pa, makanyan e. Mare, takman mu ining kanakung balatong. Mars, takman mu ing kanakung sigang. Mars, takman mu ing kanakung tinola. Dati pu makanyan. Deng siping mung bale, atdanan mu lang ulam. Pero ngeni, ala na. E na ka manatad. Bakit? Kasi, mag-compute na ka. Lalawen mu na itang mabawas ketang linutu mu. Inya pin pu sabian mu ke sarili mu, ay, nung denan keng metung silyo i siping ming bale, sayang naman, mabawas ing ulam mi potang bengi. Neng kayi naman pu, pota pung mamie ka karing kalulu, bisa kang mamie limus, neng kayi salatan me ing bulsa mu, magkanu ya pa ing pera mu e. At potang asalat me, at linawe me, atin ya pa 50, nga mu ke sarili mu, nung denan ke 5 pesos, 45 na ku pera. Migumpisa ta na pung mag-compute. Inya pin e tamu makapamie, uling lalawen tamu pane ing mawawala. Kaluguran kung kapatad, ustung mamie tamu, atin at ating mawala, atin at ating mabawas. Pero e ka kapilan man makapamie nung pane kang makalawe king mawawala. Ing kekatamu pung ebanghelyu, makanyan ing dinake na ning Indung Birhen Maria. Migbisita ya king kayang pinsan i Elizabeth, e mu ban kanita i-confirm na itang sasabian na ning anghel na kanam na nang bulan ning kayang pinsan, agyaman pung 60 o hanggang 80 or 90 years old ne. Inya pu, mekad ya pin pu itang pekamaragul diling balita inyang panaun da. Lola, buntis, ngana pu, ne? Mabuktut ya ining matua. Pero lawen taya pu ing Indung Birhen. Kaybat na pung abalitan king anghel ing makanyan a kapalyarian, nanu pung gewa na? Mimalagwa yang minta king kabundukan at king laut na ning bunduk na ning Judea. At ikit tamu pu, na pwede tamu pung kutang king sarili tamu, aba, mabuktut ya naman i Maria. Pwede na namang isipan kabud ing sarili na. Nung munta ya pu king bulubunduki na ning Judea, malaut ing puntalan na. Magisan ya oras, Mag-iisan ya resources, nung nanu ing kailangan nang dalan para king pinsan na, pwede na namang gamitan para kaya. Pero e ya migmaymut. E mu king nung nanu itang atin ya, nune pati king oras. E na pigmaymut itang atin ya, balu na king sarili na, king pilan yang aldo maglakbe, balu na king sarili na, na malyaring maging sayang ing oras na, balu na king sarili na, na mabawas la ring kayang resources, a pwede namang gamitan king sarili na, pero e ya mengwenta. Inya mekapamie ya king kayang pinsan ing Indung Birhen, uling e ya linawe king mawawala. Kaluguran kung kapatad, ing Pasku, e ya tungkul king kaimutan. Ing Pasku, e ya tungkul king pangaganid. Ing Pasku tungkul ya king Dios, a e mengwenta king ibie na kekatamu. E ya mu pu tungkul ini king kaimutan king kwalta. Tungkul ya naman pu neng kai king kaimutan king oras. Alimbawa, keng pung bale, ikayu pung pengari. Neng kai pu, okay mu pu itang magobra kayu. Okay mu pu itang atin kayung lilingunan kilwal na ning bale yu. Pero neng kai mas maging maganaka ko pa king oras kesa karing aliwang tau, mas maganaka ko pa karing aliwang tau kesa king oras yu karing kekayung anak. Neng kai mas dakal ko pa oras karing kumari at kumpari yu kesa pakiramdaman yu la nung nanung daralanan da ring anak yu. Ala pung problema nung magobra kayu. Pero make sure atin kayu pung oras karing kekayung anak. Ikayu man, ikayung anak. Neng kai mas dakal ko pa oras king kekayu cellphone. Mas dakal ko pa oras karing gagawan yu king kilwal na ning bale. Okay mu itang atin kong gagawan, mag-aral kayu, atin kong pupuntalan, pero tandanan yu, e kayu maimut king oras da ring kekayung pengari. Inya pin pu ing bale tamu, neng kai balamu boarding house nya mu. Bakit? Neng kai mas dakal tamu pa oras karing miyayaliwang bage. Okay mu ing atin tamung gagawan, okay mu ing atin tamung pigagap, but make sure atin kayung oras karing kapamilya yu king bie. Inya pin pu dakal pu kekatamu manyese asu't pusa. Bakit? O kasi neng kai itang lugud at oras a e tamu akakit karing pamilya tamu, at least ing asu ampo ing pusa bibie na keka lambis. Nya neng kai pu, potang ing asu datang ka, at least mu ing asu kembut-kembut yang makanyan potang datang ka, excited ya. At potang datang ka, sampa ya pa keka, uma na ka pa ning asu, uma na ka pa ning pusa. Ikayung pengari, potang datang la ring anak yu king bale, excited kayu? Ikayung anak, potang datang la ring pengari yu, excited kayu? Bakit nang malilyari? Kasi mipagmaimut tamu king oras. Mipagmaimut tamu karetang panaun a kailangan tamu ing metung at metung. Kaluguran kung kapatad, e ka maimut king oras mu king pamilya, pane ku pung sasabian, e kayu manyayang oras, uling ing oras daralan. At e mu balu kapilan mapupus ing bie. Agyaman pu king pibandian, daratang neng kai ing kekatamung kaimutan. Neng kai karakal mu na kwalta, malyari kang mamie, e ka bisang mamie. Bakit? Sasabian mu, mababawas la ring kwalta ku. Kapatad, nung pane mu sasabian mababawas la ring kwalta mu, talagang e ka makapamie. Inya pin pu masanting la ring programa tamu king parokya, kalupa na pu ngening simbang bengi, at karing miyayaliwa pang okasyun, magpa-offer tamu pung miyayaliwang goods. E ban kanita gastusan na katamu ning parokya. Nune ban kanita mabiasa tamung midake nung nanu ing atin tamu. Na bengi pu migmisa ku pu keti king Villa Santiago. Ne pu? Na pung karakal mig-offer. Alus pu reta pung sinimba mig-offer la. At anya pung lawen ku pu ing offer da, mig-offer la pung abias. Nung sukatan ku pu itang offer dang dakal, dakal pu suput-suput. Neng kai pu, metung gatang, aduang gatang, Siguru atin pang kapit nang gatang. Pero metula ku pu. Agyang pang ditak mu itang inoper da, mekad king wa da mu ketang datukan nang dang abias. Mekad kinang wa la mu ketang 1 kilung seli da. Ban kanita mu makapamie la karing aliwa. Pwede da namang sabian king sarili da, "Ay, nung mamie ku, mag-offer ku karing kalulu, kalulu ku naman e. Mabawas ing abias mi." Pero penikuanan dang mimie. Uling balu da, na nung makalawe ka ketang mabawas, e ka kapilan man makapamie. Aganaka ke pu ini pung minsan karanasan ku, anya pung seminarista ku pa. Minsan pu itang kaluguran ku, home break mi pu, minuli kami. Igkat na ku pung mangan king Jollibee king San Fernando. At anya pung agkat na ku pu, tinext na ku pu, ngana, "Mangan kata king Jollibee, total pauli ka rin," ngana. "Ay, ala kung pera," ngaku. "Ali," ngana, "libre da ka," ngana. Aku naman pu ing mahilig ke libre, tinuki na ku man pu. So, mengan ke pu keng Jollibee, ne? Kaba pung mipangumusta kami, atin pung linapit metung a teenager, metung a babai, magdala ya pung backpack. Magtinda ya pung ballpen. Ngana pu kekami, "Mga kuya, bili na po kayo ng ballpen," ngana. "Tsa 50 la mu pu, atin no pung kalendaryu," ngana. Balu yu pu retang ballpen a reta, deta pung patse inigut mu king gilid, atin la pung kalendaryu, ne? Kaybat ngaku, "Tsa magkanu la?" "50 pu ing metung," ngana. "Ha? Ketang tindahan keta, tsa 7 ya ing panda," ngaku, "ika pisali meng 50 pesos ing ballpen mu," ngaku. "Banta mu pu, atin ku pung pang-allowance bukas," ngana. "Ay, kamal na naman ing ballpen mu," ngaku. Nanu ngan pu ing pinyabi ku keng babai, ban kanita pu mabating ya, ne? Banta pu e kami pu sali. At kaba pung di-discourage ke pu ining babai, magsalita na kung magsalita, kukwentuan ke, bayu sumawat mabating, ini pung kaluguran ku, tahimik ya. Babagut ya pu king bulsa na. At binagut ya pung dinalan. Binie ne pu ketang babai. Ngana, "Ate," ngana, "bigyan mo kami ng dalawa," ngana. "Ay, maraming salamat po," ngana. "May baon na po ako bukas." Likwan no pu retang aduang ballpen, tsaka ya pu meko. Pingamuanan ke pu ing kaluguran ku. "Diyos ko," ngaku, "ballpen, dinalan, makatorsi ka ketang tindahan," ngaku, "makasali na kang panda. O ti ka naman," ngaku, "saguli mamie kang dinalan. Pota paglokuan na ka nitang babai nga ita, karakal magloko ngeni," ngaku. Pekibatan na ku pu ning kaluguran ku. "Magpari ka pa mu," ngana. Ipakarine ku pu. "Nung buri keng dinan," ngana, "ala kang pakialam," ngana. "Nung paglokuan na ku, ing Apung Ginu na yang menakit," ngana. "Uling bisa kung maging maganaka, e mu ku dapat pigilan." Kaluguran kung kapatad, tutu, na potang mamie tamu, ating mabawas. Pero nung pane kang makalawe king mababawas at mawawala, e ka kapilan man makapamie. Katataulian pu, pane ke pung sasabian ini potang magmisa ku keng pisamban, ing aus tamu pu king taung maimut, ing taung e biasang mamie, ing taung ganid, nanu pu ing aus tamu kaya? Makasakmal a, nanu? Palad. Makasakmal a palad. Ing tau pung maganaka, ing taung mapamie, makabuklat a, king Tagalog, bukas. O, lawen ye pu ne. Patse maimut tamu. Ustung maimut ka, makasakmal ka palad, atin kang ibie, king oras, king panaun, king pibandian, atin kang ibie, dapot e ka bisang mamie at maimut ka, makasara ing palad na ning bie mu. Ing kutang, potang mitugtug yang grasya ing Apung Ginu keka ibat banua, e mu asapu, Bakit? Makasara ka palad e. Pero, potang maganaka ka, potang mapamye ka, potang mapanyaup ka, ing bie mu at ing palad mu, makabuklat ya. At potang tugtugan na kang grasya ning Apung Ginu, tambing mung asapu. Inya pin pu ding taung maganaka at mapamye, e la kapilan man kagisanan grasya. Ding taung maganaka at mapamye, e la kagisanan king nanuman, dapot ding taung maimut, ila ring pane kakapaltan, ila ring pane kakagisanan. Ulitan ku pu, potang mamye tamu, siguradung ating mawala. Pero nung makalawe ka king mawawala, e ka kapilan man makapamye. Ing Pasku, alang lugar ing kaimutan. Nung ing Pasku mu maimut ya, e ya tune Pasku. Amen. Talakad ko pu, maus tamu ngeni at iyampang tala ring kekatamung panalangin king Dios, a e menguwenta at e meging maimut kekatamu. Nga tamu pung manalangin, Ginu, bendisyunan mu la ring familia mi. Ginu, bendisyunan mu la ring familia mi. Para karing pinili da ing bie alang asawa, mananu na akit da ing ligaya king pinili dang kasuyuan, antabayanan na ning Ginu at paganakang ali la magdili-dili. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu la ring familia mi. Para karing pengaring maninaya king pangabait ning karelang anak, ing Dios kapuan na la sanang malalam a lugud keng balang metung. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu la ring familia mi. Para karing sablang tatang, lalu na karing atyu pa karing karelang kayanakan, king pamamalitan nang San Jose, agampanan da ing responsibilidad a binie da ring Ginu karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu la ring familia mi. Para karing pengari at kapamilya tamung magobra king malaut, panuanan na sana ing karelang sakripisyu. Ilaut no sana king sablang kapahamakan at dinan masanting a pamikakatawan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, bendisyunan mu la ring familia mi. Para karing pamilyang kayabe tamu king misa ngeni, mananu na sanang kapamilatan ning grasya ning Ginu, bukluran na katamu king lugud, manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu la ring familia mi. Para karing pengari at kapamilya tamu na ala na keti sulip, mananu na sanang midala la ligaya banua ring karelang kaladua, dapot ing buklud ning Ginu, manatili lang mabie kekatamu, manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu la ring familia mi. O Ibpa ming malugud, pasalamatan da ka king kekang ganaka at binie me ing bugtung mung anak kekami, at mananu na sanang pakiramdaman mu ring panalangin ding kekaming pamilya kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing daun tamu matanggap para pa ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, malugud mu la sanang tanggapan deting yayain ning balayan mu, ampat king pakalulu mu, birian mu lang pigkalub kaya reti mismung daraun na, at papalyarian mu la sanang miyalilan ngeni karing misteryo makakabus kekami, iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Ampat ikami pupurian da ka at parangalan da ka, paligayan da ka pauli ning misteryo ning Indung Birhen, ibat king matuang kasalang miras kekaming kasiran, ibat king sepupunan ning Birhen, ning anak nang babai ning Sion, tinubu ne man ing pakabsi kekami king tinape ning anghel, at sinibul ya para karing sablang tau ing kaligtasan ampon kapayapan. Ing grasyang binating na kekaming Eva, binalik na ne man kekaming Maria. Keya, indu ring sablang tau, ing pangaindu, meyatbus ibat king kasalanan ampon ibat king kamatayan, mibuklat ya ing kalam ning bie alang angga. Nung nukarin mipalalu ing pamikasala, karin lalu naman maglapo ing pakalulu na kang Kristong Talapangabus mi. Inya pin naman ikami king pamanenaya mi king panyatang na, kambe da ring anghel ampon ding banal, king dalit ning kapurian mu, ngami ngan pung pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, o Ibpa. At linwang ne iti karing disipulu na at ngana, Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya pu ngening misteryo ning kekatamung kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pamanyubli nang mebie, daraun mi ya pu keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan me ing anak mu i Aristotel, i Among Aris a inaus mung meko ngeni keti king yatu, anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king pamanyubling mebie. Ganakan mu la naman pu ding aliwa mi pang kapatad a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pamanyubling mebie, idala mu la sana at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan pagamuan mu mi. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, kambe nang Santiago, at kambe da ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Aleluya. Mapamintu king amanu ning Talapangabus a tinalkus ning banal nang turu, nga tamung manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu, mikakapatad tamu ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere. Miserere, miserere nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere. Miserere, miserere nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis, dona nobis pacem. Dona nobis pacem. Dona nobis pacem. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Ginu tamung Jesucristo, ing Kordero na ning Dios, ing Anak ning Dios, at ing Anak nang Maria, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamu ngening tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. ning kakatas-katasan, inula ra ding sablang propeta. Datang ka, ipakit kekami ing dalan king kayang kayarian. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka. Amen. Mapayambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua payambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Ika anak nang David, talasup ning sablang bansa, sablang tau keka mamaus, datang ka, tinapay balang pa. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka, amen. Banua payambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua payambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, iti sanang pamananggap mi king sakramentu mu, dagdagan nang lalu ing sikanan mi ban king panyatang ning Talapangabus mi, matampa mi yang salubungan karing dapat a mayap, at pangaintuliran tanggapan kaya ing ablas ning kanwanan. Iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu, ing kekatamu pung i-offer, corned beef. Dagdagan yu, ha? Corned beef pu, agyang kung nanu yang brand, ne pu? Ikayu na pung bala, kalupa na pu ning pane mi pung sasabian, miyabie la pu reti karing kapatad tamung mangailangan king kekatamu pung parokya, makapanapag tamu pu, makayatad tamung pamangan karing karelang lamesa. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Ustung mamie ka, atin talagang mabawas, atin talagang mawala. Pero nung pane kang makalawe king mababawas at mawawala, e ka kapilan man makapamie. Ala yang lugar ing kaimutan king Pasku. Nung atyu ing kaimutan, e ya tune ing Pasku. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kambe da ring kekayung pamilya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni king Dios a maganaka. Salamat king Dios. Magsaya ta.